2002 ҫултан пуҫласа 2006 ҫулччен Чӑваш патшалӑх университечӗпе Мари патшалӑх университечӗнче ӗҫлекен археологсем, ку тӗпчев институтӗнче ӗҫлекен археолог Евгений Петрович Михайлов та, педагогика университетӗнче ӗҫлекен археолог Каховский Васильевич ывӑлӗ Борис Васильевич Каховский археолог та хутшӑннӑ. Вӗсем ӗлӗк Кремль пулнӑ вырӑнта хӗвелтухӑҫ енне Введенский чиркӗвӗнчен пӗртак аяларах хӗвелтухӑҫне вырӑна Введенский чиркӳ валли ҫурт тума чавнӑ вырӑнта археологи экспедицийӗ ирттернӗ те 12-мӗш, 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрти археолог материалсем нумай тупнӑ. Пысӑк чӳлмек тупнӑччӗ, кӑкшӑм евӗрлӗ чӳлмек пухса ытти тимӗр япаласем, сӑран япаласем нумай тупнӑ. Введенский чиркӗвӗнчен аяларах вырӑнта касса 13-мӗш ӗмӗртех пӑлхар чӑвашсем пурӑнма тытӑннӑ. Унччен эпир аялӑмра анчах Шупашкар шывӗ тӑрӑхӗнче пурӑн теттӗмӗрччӗ. 1967 ҫулта ҫырса хӑварнӑ карта итальянецсем Пиццикани пиччӗшӗпе шелнӗ ҫырнӑ картӑра кайран Католинский атлас теҫҫӗ 1975 ҫулта хатӗрленӗ атласра Шупашкар вырӑнӗнче кермен ӳкернӗ алӑсенче Чулхула ҫӳлерех ларать. Кунта паллӑ ялавпа вӑл тӗп хула пулнӑ Чулхула княжествин. Кунтан уже Хусан пулнӑ вӑхӑтра. Хусан тоже ялавпа. Вӗсем хушшинче ак Шупашкар вырӑнӗ хула ятне ҫырман кермен ӳкерсе лартнӑ. Ун хыҫҫӑн Испани ҫынни Фра Маура 1449 ҫулта пысӑк карта, вӑл пӗтӗм тӗнчери картсене тунӑ, ҫырса кӑларнӑ кунта карта. Вӑл 1446 ҫулта ун умӗн тунӑ картӑпа усӑ курнӑ, а вӑл карттӑна пӗтӗм авалхи карттӑсем вуннӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа кӑларнӑ картсене пухса кӑларнӑ пулнӑ та вот ҫав карттӑра Шупашкар вырӑнчи хулана Веда Суар хальхи чӑваш чӗлхипе Вӑта Сӑвар тесе ҫырса кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне Василий Никитич Татищев историк, дворянин, 18-мӗш ӗмӗртех ҫичӗ томлӑ «История российская» кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Вӑл унта Пӑлхар патшалӑхӗ пирки нумай ҫырать. Пӑлхар патшалӑхӗ, чӑваш патшалӑхӗ, пӑлхар халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ тесе нумай ҫӗрте ҫырса кӑтартнӑ. Тата Пӑлхар патшалӑхне унта Пӑлхар ҫӗршывне малтан монгол-тутарсем Бату ҫӗмӗрсе тӑкнӑ пирки вӑл вӑхӑтрах пӑлхар халӑхӗ Атӑл тӑрӑх ҫурҫӗр еннелле хӑшӗ-пӗри куҫнӑ пирки да археологи экспедицисем Каховский ирттернӗ экспедицисем те 13-мӗш ӗмӗртех пуҫламӑшӗнче монгол-татар тутарсем 1236 ҫултан пуҫласа 37 ҫулччен 13 уйӑх хушши Пӑлхар патшалӑхне хирӗҫ кӗрешсе пӗтӗм нумай хуласене, ялсене ҫӗмсе тӑкнӑ, ҫынсем нумай вӗлерсе пӗтернӗ. Пӑлхар халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ. Паттӑр кӗрешнӗ. Нимле халӑх та вырӑс княҫсем Бату хӑй икҫӗр пинлӗ ҫарӗпе пӗр эрне уйӑх хушши ҫапӑҫса илнӗ. А Пӑлхар патшалӑхне ҫӗнтерме 13 уйӑх ҫапӑҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах пӑлхарсем нумайӑшӗ Ҫавал таврашне хальхи Красноармейски, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районне куҫса килнӗ Василий Филиппович Каховский экспедици ирттерсе чавса пӗлсе ҫирӗплетнӗ. Татищев те пӑлхарсем Бату ҫӗмӗнӗ вӑхӑтра Атӑл тӑрӑх хӑпарса Суздаль таврашне, Кострома таврашне ҫитичченех куҫса Атӑл тӑрӑхӗнче хуласем, ялсем ятне пирки ҫырнӑ. Юлашки вӑхӑтра пӗр 36 ҫул каялла Йошкар-Олара университетра ӗҫлекен историк наукисен докторӗ Александр Геннадьевич Бахтин профессор пысӑк статья ҫырса кӑлартрӗ. Вӑл пӑлхарсем пинте икҫӗр вӑтӑр улттӑмӗш, вӑтӑр ҫиччӗмӗш ҫулсенче пинте икҫӗр хӗрӗх ҫиччӗмӗш ҫулччен Ылтӑн Орда тӑватчен Атӑл тӑрӑхӗн тӑрӑх куҫса Кострома хули ҫитичченех Кострома хулинче даже вулӑс, вулӑс тунӑ, пӑлхар вулӑсӗ даже пулнӑ. Куҫни пирки тӗплӗн ҫырса кӑтартать. Ҫав вӑхӑтра хальхи Лысково поселокӗ вырӑнӗнче, Чулхула облаҫӗнче лайӑх пӗлеҫҫӗ, вӑл суту-илӳ хули пулнӑ. Ҫавӑнта пӑлхарсем, чӑвашсем Сундовит ятлӑ хула лартнӑ. Хальхи Васильсурск вырӑнне пӑлхар-чӑвашсем Цепель ятлӑ хула лартнӑ пулнӑ. Шупашкар вырӑнӗнче вуннӑмӗш ӗмӗрчченех халӑх пурӑнакан вырӑн хула мар, или е суту-илӳ пункчӗ, фактория, е администраци пункчӗ ертсе пыма кунта вӑл вӑхӑтра вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр вӗҫӗччен, вунпиллӗкмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗччен хальхи Чӑваш Республикинче кӗтнӗ купнӗ вырӑсла шывӗнчен ҫурҫӗрнелле ҫармӑссем пурӑннӑ, туҫи ҫармӑсем, чӑвашсем вӑтам чӑваш территорине, ҫурҫӗр территорине вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче, вунпиллӗкмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тин йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра уже мӗн Шупашкар хули 1237 ҫулта Сундавит, Сепри хулисем пулнӑ вӑхӑтра хула пулса каять. Хула халӑхӗ Сувар хулинчен, Сувар хули вӑл чӑваш хули, пӑлхар хули пулнӑ. Ун чухне даже Сувар йӑхӗ те пулнӑ. Вунпӗр ӗмӗрте, вуникӗ ӗмӗрте пӗтӗмӗшле пӑлхар халӑхӗ, ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗ вырӑсла народность теҫҫӗ. Хӗвел анӑҫӗнче народность вырӑнне пурне те наци теҫҫӗ. Наци ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗ Европа чӗлхипе каласан наци пулса кайнӑ. Унччен пулнӑ пунктри, ну, псих пункт, халӑх пункчӗ, населенный пункт теҫҫӗ. Хула тесе калама май килмест. Сӑвар хулинчен куҫса килсен, тен, пинте икҫӗр вӑтӑр ҫултах пуҫланӑ куҫма, вӑтӑр ҫиччӗмӗш ҫултан Шупашкар хула пулса кайнӑ тесе шутлатпӑр. Кайран пӗтӗм чӑваш пӑлхар халӑхӗ ку енне Сывӑ юлнӑ чухӑн пӑлхар-чӑвашсенчен 40% Хусан таврашне, Хусан ешчӗсне Чувашская дорога тенӗ 14-мӗш ӗмӗртех вӑл вырӑна. 40%, 60% хальхи Чӑваш Республики территорине куҫса килнӗ. Кунта унччен пирӗн пурӑнакан, халь пурӑнакан вырӑнта тӑхрӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа хальхи Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк районсенче пӑлхар чӑвашсем пурӑннӑ. Кайран унта ӗмӗр вӗҫӗнче, 11 ӗмӗр вӗҫӗнче вӑл пушхир пулса тӑнӑ, пӗтӗм Самар, Пенза облаҫӗ, Ульяновск облаҫӗ, Тутарстанӑн кӑнтӑр пайӗ, Кама леш енчи пайӗ, кунти Чӑваш Республикин тата Тутарстанӑн кӑнтӑр хӗвеланӑҫ пайӗ, а Чӑваш ҫӗршывӗн, хальхи Чӑваш ҫӗршывӗн кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ пайӗ Пӑлхар ҫӗршывне кӗнӗ. А Пӑлхар патшалӑхне мӑрсасен пӗр пайӗ ҫармӑссем, удмуртсем, пермяксем, унта ҫӗмӗрте пермяксем комине куҫаҫҫӗ, коми теҫҫӗ, комиссарянки пермяки пулнӑ. Пурте Пӑлхар патшалӑхне кӗнӗ пулнӑ. Пӑлхар цивилизаци пулнӑ. Пӑлхар чӑваш чӗлхинчен ҫармӑссем 1500 сӑмах йышӑннӑ. Удмуртсем 500 сӑмах, комисем 300 сӑмах. Ну, мордвасем пӗр пай анчах Пӑлхар патшалӑхне кӗнӗ те вӗсем 100 сӑмах йышӑннӑ. А венгрсем ҫиччӗмӗш ӗмӗртен пуҫласа тӑхӑр ӗмӗр вӗҫӗччен чӑвашсемпе пӑлхарсемпе юнашар пурӑннӑ Кӑнтӑрча, Ҫармӑрсан, Кенел шывӗсенче археологи материалӗсем кӑтартаҫҫӗ. 19 ӗмӗр вӗҫӗнче, то есть тӑхӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче вӗсем Дуная куҫса кайнӑ. Венгрсен нумайӑшӗ 13 ӗмӗрте те унта пурӑнма юлнӑ. Кайран вӗсем тутарсемпе чӑвашсем хутшӑнса кунта пӗтнӗ курӑнать.